Phaidi hinkhe bondhu song chwng tini nailainai chini Tripura Public Service Commission, post hinkhe LDC cum typist, obono chwng bahai khe online apply khailainai, chini computer ba mobile bai bahai khe apply khainai, obono chwng tini nailainai. Puila norok khulukdi, Google Chrome browser khulukdi, aro thangwi norok type khaidi TPSC. TPSC type khaimani pore, enter khaidi norok. Enter khaimani pore nuknai. Enter khaimani pore keno chini phainai, chini TPSC ni portal nongkhornai. Oro TPSC ni portal o click khaikha hinkhe no phainai chini next page hwnkhe omo hai open wngnai. Open wngkha hwnkhe no norok nai naidi yang, debra side o online application, online application o thangwi click khaidi. Online application o thangwi click khaikha hwnkhe no chini page wngnai, open wngnai next page. Chini next page open wngnai obotwi. Obotwi open wngkha hwnkhe chwng yang yagra bwkhango naidi. Yagra bwkhango naini chwng chini jodi nwng register khaijak hwnkha hwnkhe to oro nini username tai password sinwi nai, nwng login khaikha hwnkhe nwngnai. Kintu chwng to omo khe to ani login username bai ani password hwnkhe chwng kwtal khainani hwnkhe tamo ma khainai, new user tai register. New user tai register o chwng click khaikha hwnkhe no phainai chini new register khainani bagwi. Bahai wngnai naidi. Phainai omtwi page khulogwi phainai. Omtwi page khulogwi phaikha hwnkhe chwng tamo khainai nai naidi. Puila tongo username. Username o nwng nini bumung phano, jekunu nwng username khlainai mano, nini bumung simi, kintu o jaga o space choliya do. Arpore nini kaisa boido email nangnai, valid email ID. O jaga email ID click khaidi. Email ID type khaimani pore next wngkha hwnkhe chwng mobile number khainai. Arpore mobile number khaimani pore hwnkha hwnkhe no nini date of birth, date of birth oro type bo khlai mano, yang oro thangwi sini bo khlai mano. Arpore nwng password type khaidi, password kaisa romdi, atta, kom se kom atta character ni bisingo password ma khlainai. O password wngkha nwng nini ABCD o nini capital letter bai kaisa marnai, tai bad baki nwng small letter phano swi mano, tobo romdi nini symbol kaisa tongna nangnai, jemon at the rate ba hash am hai, arpore number kaisa rwna nangnai jesa khe phano nwng. Omo hai khe atta karwi khlaidi password. Arpore a password tei kaisa oro khaidi password confirm. Arpore verification image, verification image hwnkhe o jaga captcha code tongo, e captcha code no type khlaiwi oro sinkha hwnkhe no nwng tola create user oro type khaikha hwnkhe no wngnai nini ID tei password. Hinkhe nwng o jaga je username tei o jaga je password abono no nini login ID o thangwi nwng oro khaikha hwnkhe no login ID o thangwi nwng login khainai ta. Hinkhe no naidi nwng password nini register khaimani pore hinkhe omtwi phaionai, om hai hinkhe nwng o jaga o nini username tai o jaga o nini password togwi nai nwng login khaikha hinkhe no nini page khulukjak sinai. Page khulukjak kha hinkhe nwng tamo khainai naidi. Chwng next o thanglainai. Hinkhe chwng chini password tai login khaimani pore hinkhe no omtwi page khulukjagwi phainai. Omtwi page khulukjak phaikha hinkhe obo kintu oro yang serial khe phano a jaga o khe yang saka tola, saka tola khe serial khe phainai do kintu. Aboni pore hinkhe norok tamo ma khainai, login khaimani pore hinkhe no profile creation ma khainai norok. Profile creation khaimani pore hinkha hinkhe no, profile creation khai no chwng oro click khaikha hinkhe no bomtwi phainai naidi, chwng next page phainai open wngwi. Am chwng open khaikha hinkhe no, profile creation open khaikha hinkhe no chini phainai omo hai. Chini o jaga o total soita step tongo. Step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step 6. O step 6 no chwng complete khaimani pore se chwng apply wngnai chini. First step o hwnkhe chini tamo, personal information. Personal information o tamo tamo tong nai naidi chini. Are you holding an Aadhaar card? Aadhaar tong hwnkhe nini oro Aadhaar yes rwdi. Yes rwkha hwnkhe nini o jaga o open wng phainai. O jaga o nini Aadhaar number type khaidi. Aadhaar number type khaikha hwnkhe no wngnai. Tarpore nini o jaga o bumung rok nini automatic no oro nwng nini Sri da tamo Srimoti da nwng tamo type khainai o jaga o nwng oro click khaidi, chwla hwnkhe Sri, bwrwi hwnkhe Srimoti ba bwrwi sikla hwnkhe Kumari, amo hai khe nwng type khaidi. Tarpore nini first name, tei middle name, tei iko. O jaga norok nuknai oro kini ya serial tei click khaikha hwnkhe nwng oro thang hwnkhe nwng nuknai. Naidi. Arpore oro person with disability, chwng jodi disability hwnkha hwnkhe, jodi nwng khor kompa jekunu hai wngkha hwnkhe nwng no rwdi, yes rwdi, ihi hwnkha hwnkhe nwng no rwdi. Hwnkhe arpore category, nwng oro category nwng select khaidi, nwng ST da na tamo omo jaga thangkhe phainai oro khai hwnkhe no. Arpore omo all select khaimani pore nwng save khaidi. Save khaikha hwnkhe no chwng tamo khainai? Naidi. Chwng aro save khaimani pore hwnkha hwnkhe no chini phainai step 2. Step 2 hwnkha hwnkhe chini address information. Address information hwnkha hwnkhe tamo nai naidi chwng chini address type ma khainai. O jaga o jodi no nini flat number rok tong hwnkhe, house number rok tong khe nwng oro house number type khaidi, kwrwi hwnkhe bo kwrwi, jekunu nwng oro ma khainai, kintu je star kwchak ma rwjak hwnkhe nwng jesa khe phano ma khainai ni ma khainai. Arpore nini post office, post office type khaidi, landmark oro pura no detail babe swijak tongnai nwng nai naidi. Detail babe swijak tongnai. Chini o jaga o ang tei kaisa ma sanai norokno oro. Village ba city oro to nwng phainai, automatic phainai. Hwnkhe oro tei kaisa taluka. Taluka nwng nini taluka saimaya wngkha hwnkhe nwng oro kunu select khaina nangya, haino lairi rohordi. Hwnkhe nwng o jaga type khaimani pore hwnkhe nini tola o correspondent address. O jaga o nwng, o jaga o thangwi nai is correspondent still same as permanent address. Nini permanent address jodi same tong khe nwng oro select khai rwdi. Select khai khe oro automatic wngwi thanai. Arpore nwng o jaga o save khaikha hwnkha hwnkhe no wng thanai ta. Oboni pore phainai chini step 3. Step 3 hwnkhe tongo chini other information. Step 3 bo tongo other information. Other information o hwnkhe omo hai, nai naidi ko. Whether ex-serviceman, oro no rwdi nwng jodi service, age ex-serviceman ni hwnkhe no rwdi, ex-serviceman hwnkhe yes rwdi. Are you an employee of state government, nwng jodi state government ni chakri da khlai tong, hwnkhe ba yes khe yes, no khe no rwdi. Arpore are you meritorious sport person, nwng jodi sport person hwnkha hwnkhe oro sport person yes no rwdi. Yes hwnkha hwnkhe nwng omo add ma khainai ta nini sport person ni certificate bo sport thwng amtwi rok ta. Hwnkhe aswkno oro aswk kunu bejal kwrwi nwng omo add khaiwi nai, tola o thangwi save khaikha hwnkhe no chwng thangkha aswk kheno oro. Arpore chwng next. Phaidi hwnkhe chini step 4. Step 4 omo nangkukmani chini qualification. Chini qualification to 12 pass wngna nangnai, tai logi computer certificate gwnang wngna nangnai. Abo to saimano jotono chwng advertisement nailaikha. Chwng bai khe qualification fill up khainai abo tabuk nailaini chwng. Chini step 4 hwnkhe qualification fill up ma khainai chwng. Puila qualification type, qualification type o nwng oro select khaidi. Puila first hwnkhe nwng jodi no bwswk porijak, puila first wngkha 10, arpore 10 ni add khainai, arpore 12 ni add khainai, 10 mane madhyamik, arpore 12 ni paikha hwnkhe chwng jodi BA pass hwnkhe BA ni add khainai, jodi MA pass khaikha hwnkhe MA ni add khainai. Chwng bai khe add khainai naidi oro. Nwng jodi no madhyamik pass wngkha hwnkhe nwng oro madhyamik pass ni add khainai, arpore nini degree o jaga o type khainai, Arpore subject tongkhe subject, kwrwi khe to kwrwi, je star mark kwchak rijak abo jeske phano nango. Arpore result, result hwnkhe to chwng pass course, pass, sadharon pass hwnkhe pass, second division hwnkhe second class, abo khe wngkha ta. Hwnkhe result date, result date bolte oro kunu date nangya, nwng bo year pass wng abo simi si khaina nangnai. Omo khe nwng select khaimani pore hwnkha hwnkhe nwng tamo, nwng oro bo board, state board na NUST na tamo university abo select khainai, select khaibikhe nwng oro add khainai. Omo khe 10 ni paikha hwnkhe tai kaisa nwng khainai 12 ni, 12 ni paikha hwnkhe nwng BA pass hwnkhe BA ni khainai. Arpore abo paikha nini qualification ni hwnkhe nwng o jaga o no tai kaisa ma khainai nwng nini computer certificate ni. Computer certificate ni hwnkhe chwng tamo khainai o jaga o, o jaga thangwi khaidi, select nini certificate ni o nwng select khaidi. Select khaikha hwnkhe tamo wngnai, romdi yango certificate in computer application amo khe phainai, aphuru bo year o nwng computer certificate bo khalai. Aswk no o tinta khalai khe nwng nai, arpore add khai rwdi, add khai rwmani pore nwng jodi madhyamik ni khaikha, 12 ni khaikha, tai BA ni khaibikha, arpore nwng computer ni bo khaikha, hwnkhe nwng aphuru save khaisidi, save khaikha hwnkhe chwng thangnai next step, next step o ma thangnai. Chini next step hwnkhe 5, step number 5. O jaga khe experience information, experience information. Experience information hwnkhe jodi no nwng nini experience kunu tora tong nai mani nwng. Experience kunu kwrwi hwnkhe kwrwi nangya, tongo hwnkhe tongo ma khainai nwng. O jaga kwbangma no experience tongo, nwng tamo, bo jaga tamo khlai tong present o. Ba na past o, o jaga present na past o, agini da, nini experience, tabuk da experience, arpore oro jaga o nini tamo school o da, na department o da, na tamo organization o da, abo jaga select khaijaknai phainai, nwng ma swinai o jaga hwnkhe. Arpore o jaga o bibhinno tongo, abono nainai nwng nini milimano khlainai, nwng add khlai di puila. Puila add khlai man pore nwng omotwi phainai, omotwi phaikhe nwng save khaikha hwnkhe chini next step o thangmankha ta. Chini next step hwnkha hwnkhe step 6, step 6 hwnkha hwnkhe upload type photo and signature, photo bai signature upload ma khainai nwng. O jaga o thangwi chwng choose khainai nini file o photo, arpor o jaga thangwi chwng nini signature choose ma khainai. Bujikha? Hinkhe chini omong kaisa kisa o photo upload khaitini onek gongo, bejal wngo, size miliri manani tugo o jaga o wngkha hinkhe. Hinkhe nwng upload khaimani pore nwng o jaga bo nwng save ma khainai. O jaga save khaimani pore se chini next step phainai online application. Hinkhe o jaga o nwng photo bomtwi khe nwng size mili rwnai, obono chwng tabuk naiphinai. Hinkhe photo size mili rwnani bondorok nainai di. Ang nokno phunuknai tabuk. Chini chwng mobile bai to chini photo size mili rwi manglak. Aboni bagwi chwng computer o, mobile o apply khainai phano nwng computer o thangwi kunu jaga dogan thangwi nwng nini photo bai signature no scan phano khainai ba photo phano bui tisawi nai nwng size mili rwi nai nini memory o ba phone o save khai tongna nangnai, haikhe se wngnai. Chwng size bai khe mili rwnai. Puila nini photo kaisa bukha khe nwng a photo thangdi. Photo thangwi nini photo o option sinwi nai edit khaidi. Edit sinmani pore nwng paint bai thani, paint. Paint khaimani o edit khaikha hwnkhe nwng tamo thanai. Chwng photo resize khainai ta. Photo resize khainai, oro resize o thangwi nai, oro pixel o thani. Pixel o thangwi norok o jaga o jodi click khaijak tong hinkhe o jaga ni click no norwi rwdi. Norwi oro sakani o 130 pixel ar tolani o 170 pixel type khainai, okay khaidi. Hinkhe no nini size thik wngwi thanai, nwng tei kunu wanana nangglak. Hinkhe tabuk khe signature ni bepare. Signature bo nwng jodi no photo pan tisai nakha ba scan khai nakha, nini a signature ni o nwng thangwi nai, nini size mili rwnai. Size mili rwnani thangkha hwnkhe nwng tamo khainai je same to same paint o thangwi no nwng omo ma khainai, nini photo no nwng crop khaimani pore, nwng size mili rwnani bagwi hwnkhe nwng tamo khainai, Oro bo haino hai same to same condition nini tongnai, sakani o hwnkha hwnkhe 100, tolni o hwnkhe 90 pixel khlainai nwng save khaidi. Save khaimani pore hwnkha hwnkhe nwng aphuru khe nini save thang hwnkhe nwng aphuru khe upload khai mansinai ta photo. Photo o jaga o choose khainai nwng a je nini size mili rwmani photo no upload khaidi. Arpore oro signature no upload khaidi, upload khai hwnkhe oro omtwi khe phainai. Abtwi wngmani pore hwnkhe nwng tamo khainai? Abtwi khe nwng upload khaimani pore hwnkhe tola o save phainai, o save o save khai rwdi. Save o save khai rwkha hwnkhe no chwng aphuru khe no wngsinai chini online application chwng khlai mano. Arpore khe chwng chini online application o thanai, chini yang o tabuk ni portal o hwnkha khe omtwi khe swiya, yang side tola saka tola saka swijak. O jaga online application tongo, online application o type khaidi, click khaikha hwnkhe no phainai, bahai khe apply khainai hinwi. Omo khe nwng online o apply sinkha hwnkhe no phainai, o jaga o chini khe omo khe agini TPSC officer grade 3 ni omo sample, tabukni hwnkhe typist ni phainai, LDC typist ni phainai, o jaga omtwi khe swijak phainai, o jaga o tola hwnkhe advertisement, ar saka o hwnkhe click here apply hinwi phainai. O click here apply o, click here apply o khaikha hwnkhe no apply wngwi thanai. Apply wngnai bolte nini joto nwng form fill up khaimani full details panai. Full details panai. Pakha hwnkhe nwng aphuru bai khe apply khainai abo nai. Omo twi khe panai nini tamo o nwng apply khaikha. Nwng apply khaimani nini post phanai oro yango registration number rok panai nini. Pamani pore hwnkhe nwng o application no nwng submit khai rwdi. Application no nwng submit khai rwdi, oro nini wngkha place sindi, date tongnai automatic no. Arpore nwng submit khaikha hwnkha hwnkhe nini submit khaimani pore nini ko number phainai, application ID number phainai, phaikha hwnkhe nwng payment ma khai unai ta. Payment to 50 taka ST hwnkha hwnkhe omtwi khe chwng apply khainai, apply khai hwnkhe nini payment khaijaknai last o my account o thangwi, my account o thangwi option singkha hwnkhe nini payment khaijaknai phainai. Hwnkhe bondhurok video betlai lokha, chwng tini aswkno norok bujino problem tong hwnkhe norok ano wngkha khaidi, comment khaidi, ang nokno sanai. Abono aswk jorano tini o video betlaini logwi thangkha. Jotono no hambai.